Lögreglan á Vestfjörðum hefur ákært skipstjóra togarans Júlíusar Geirmundssonar fyrir brot á sjómannalögum. 22 af 25 skipverjum veiktust í hópsýkingum borð. Þetta er eins og að eiga hvergi heima, segir einn af hátt í 200 seyðfirðingum sem ekki geta verið heima hjá sér jólin. Hreinsunarstarf hófst af fullum krafti í bænum í dag. 18 ára stúlka sem greindist með COVID-19 og dvelur ein í sóttvarnahúsinu jól og áramót tekur því á stakri ró og segir gott að vita að fjölskyldan er ekki í hættu. Þau haldi jólin saman á netinu. Efnameiri ríki hafa tryggt sér bóluefni sem dugir til að bólusetja alla íbúa oftar en einu sinni. Ekkert af fátækustu ríkjum heims hefur tryggt sér bóluefni fyrir alla sína landsmenn. Skötuveislur voru víða með breyttu sniði í dag. Á Akureyri settu menn hamsa tólk í plastbox og kesta skötu í heimatökubakka. Komið sæl. Lögreglan á Vestfjörðum hefur gefið út ákæru á hendur skipstjóra togarans Júlíusar Geirmundssonar vegna hópsýkingar sem varð þar um borð í október. Skipstjórinn er ákærður fyrir brot á 34. grein sjómannalaga. Þar segir að veikist skipverji eða slasist skuli skipstjóri sjá að hann fái nauðsynlega umönnun á skipinu eða í landi. Jafnframt að ef ástæða sé til að ætla að skipverji sé haldin sjúkdómi sem hætta stafar af fyrir aðra menn á skipinu, skuli skipstjóri láta flytja sjúklingin í land, ef eigi reynist unnt að verjast smithættu á skipinu. 22 af 25 skipverjum togarans sýktust af COVID-19 í 3 vikna veiðiferð í október. Einkenna varð vart meðal áhafnar strax á fyrstu dögum ferðarinnar. Ákæran hefur ekki verið birt skipstjóranum. Málið verður þingfest fyrir Héraðsdómi Vestfjarða í janúar og tekur þá skipstjórinn afstöðu til sakarefnisins. Lögreglan gat ekki gefið út ákæru strax að lokinni rannsókn vegna þess að samkvæmt sjómannalögum skal fyrst fá álit frá samgönguráðuneytinu. Að sögn lögreglustjóra tók ráðuneytið ekki afstöðu til málsins. Sjópróf fór fram í málinu fyrir mánuði. Þar sagðist sóttvarnalæknir hafa verið skýr við skipstjóra að halda ætt í land með veika menn til sýnatöku, en skipstjórinn hlýddi ekki. Í sjóprófinu sögðust margir skipverjana enn kljást við líkamleg og sálræn eftir köst. Líkur eru á því að Bretland og Evrópusambandið ná að semja viðskipti í kjölfar Brexit á næstu klukkustundum. Þetta herma heimildir erlendra fjölmiðla. BBC greinir frá því að mjög líklegt sé að viðræður þokist í átt að samkomulagi. David Frost, aðal samningamaður Breta, er í Brussel, þar sem samninganefndi freista þess að ná saman á lokametrunum, en Bretar yfirgefa innri markað ESB og tollabandalagið áramótin. Hátt í 200 seyðfirðingar fá ekki að fara heim til sín fyrir í fyrsta lagi þann 27. desember vegna yfirvofandi hættu á frekari skriðuföllum í bænum. Vinna við að bjarga verðmætum og koma í veg fyrir fóktjón er hafin. Nú að byrja hreinsunarstarf hjá okkur hjá Seyðisfirði, kjölfar hörmunga og hérna, það gengur vel, búið að ganga vel í dag. Við erum gott og við erum að nýta birtuna eins og við getum. Þannig að hér bara eins og við sjáum í bakgrunni, við erum að vinna á fullu í því að tryggja og vettvang og bjarga verðmætum eins og hægt er. Er svona verið að tryggja meðal annars að koma í veg fyrir fók á braki og slíku? Akkurat, meðal annars verið að fergja og tryggja gagnvart fóki og bara unnið að hreinsun og drenun á vatni og öðru slíku eins og hægt er. Það er það bil 10 stiga frost hér á Seyðisfirði í dag en undir þeim kringumstæðum er lítil sem engin hætta á skriðuföllum. Það á hins vegar að byrja að hlýna aftur strax á morgun og þá eykst hættan að nýju. Það er kalt í dag og hérna spáir síðan hlýindum næstu daga og þýðu. Og meðan að sá kafli gengur yfir munum ekki vera unni hér á lokaðasvæðinu. Vinna munum liggja niðri og við munum hefjast aftur handa 27. með við núvarandi rýmingaráætlun. 100 seyðfirðingar fengu að fara heim til sín í gær eftir að rýming og ákveðnum svæðum var aflétt. Á annað 100 manns fá hins vegar ekki að fara heim til sín fyrir í fyrsta lagi 27. desember þegar staðan verður endurmetin. Á meðal þeirra eru hjónin Guðjón Már Jónsson og Ólafía Þórunn Stefánsdóttir. Við eigum sumarbústað hérna inn á Völlum sem að við ætlum að eyða jólunum og hérna hjá dóttur minni í Fellabæ. Hvernig tilfinning er það að geta hreinlega ekki verið heimi á sér á jólunum? Það er dálítið skrítið sko að hérna
Það er eins og maður eiginlega bara hvergi heima. Þau hjónin voru búin að gera allt klárt fyrir jólin þegar ósköpin dundu yfir. Og við fengum að fara að segja mikið að er í lögreglufyld og hérna ná svona í sparifötin og jólamatin og svona sem við áttum. Móðir Ólafíu Guðrún Auðunsdóttir býr á hjúkrunarheimili á Seyðisfirði sem einnig var rýmt. Hún verður hjá dóttur sinni yfir jólin. Hún sýnir líka bara þetta æðruleysi og hún er bara þakklátt fyrir að fá að vera hérna hjá hérna Helgu dóttir minni og Ása teita sinni mínum og hennar fjölskyldu. Svo erum við náttúrulega líka kljástu COVID-tíman og hérna ef að hún hefði ekki þurft að flytja þá hefðu við ekki mátt borða með henni og áfangata þannig að það eru pínuljósi púntar í þessu líka þannig að hún getur verið með okkur á áfangata. Það er gott til þess að vita að ég legg ekki fjölskylduna mína í meiri hættu en ég hef þegar gert. Þetta segir 18 ára stúlka sem greindist með koronaveiruna og dvelur á herbergi í sóttvarnahúsinu jólin. Hún segir ekki væsa sig og með hjálp internetsins sé hún í sambandi við fjölskylduna sína. Álfeyður Dís Stefansdóttir er 18 ára nemandi við Verslunarskóla Íslands. Hún greindist í vikunum með COVID-19 og dvelur í sóttvarnahúsinu á Rauðarastíg. Heilsan er bara mjög fín. Ég finn ekki fyrir miklum einkennum en þau koma kannski en ég er heppin. Ég greindist núna mánudaginn þannig að ég ekki byrjuð að finna fyrir miklum einkennum eins og er. Tveir vinir hennar smituðust einnig og er annar þeirra í næsta herbergi. En Álfeyður segir ekki vitað hvernig þau smituðust. Og nú liggur fyrir að þú þarft að vera þarna á þessu herbergjum jólin, hvernig leggst það í þig? Það er bara fínt. Það er ótrúlega þægilegt að vita því að vinur minn er hérna í næsta herbergi þóttum við ekki hittast. En það er ótrúlega gott að vita því að við nærvera er hérna og það er gott að líka vita að ég sé ekki að leggja fjölskylduna mína í hættu, meiri hættu en ég nú þegar er búin að gera. Þannig að þetta verður bara þægilegt og þetta er ósköp gott herbergi og góði starfsmenn sem vinna hérna, þannig að mér líður bara vel. Álfeyður er búin að setja upp jólaseríu og er með jólapakkana. Hún segir auðvitað saknum fjölskyldunar jólin og þau hennar en þau verði í sambandi annað kvöld. Jú, við erum í stöðum samskiptum. Það er nú gott að hafa internetið núna. Þannig að við erum að endra þessum fjarfundum, þannig að það er gott að hafa það með, en auðvitað sakna maður að alveg ótrúlega mikið. Í dag erum við með 25 gesti, þar að veru 11 í einangrun. Hvað verða svo á morgun? Það áttur að koma ljóst, það gæti bæst í hópinn. Það mikið að verða að lesa úr sínum bæði í dag og til 4 á morgun held ég, þannig að það gæti bæst í hópinn því miður. Að sögn Gylfa Þórs eru gestirnir bæði innlendir og erlendir og svo yngsti mánaða gamall. Hann segir misjátt hvernig fólki líði við þessar aðstæður, fjarri fjölskyldu, en flestir taki því vel. Hann segir að reynt verið að gera eitthvað hátíðlegt þótt engir verði jólasveinarnir. Það er nú svolítið erfitt, við getum ekki sett upp helgileik fyrir þau því miður, en við munum færa þeim eitthvað gott að borða að sjálfsögðu og ég á að fá símtala á hann frá einum góðum í hérna, hjálpasetrinni hérna fyrir sem að færa þeim lítil jólatré upp á hvert herbergi sem er bara mjög aðdáunarvert. Þannig að við svona reynum eins og við getum að stytta þeim aðeins stundirnar en þetta verður erfitt. Ef allt gengur óskum losnar Álfeyður Dís úr einangruninni 4. janúar eða svipaleiti og skólinn byrjar aftur. Þú heldur jólin þarna og við segjum þá bara við þig gleðileg jól. Já, takk fyrir og sömuleiðis. Aðeins einn ætti að skammta á diskana í jólaboðum. Og þeir sem ekki er í daglegum samskiptum ætti að hafa 2 metra á milli sín til að forðast smit. Þetta segir lögreglan. Nú styttist óðum í jólin, en hvernig á að bera sig að við að skiptast á pökkum? Sleppa knúsinu sem er venjulega fylgir þessum pakkasendingum eða stoppa við í kaffi. Við þekkjum þetta, það er bara að skilja pokan eftir sér saman hurðina eða og hafa 2 metrana á milli og grímu og það allt saman. Þá á fólk að velja sér jólakúlum. Það er hóp sem ekki eru fleiri en 10 í. Börn sem eru fædd 2005 og síðar og þeir sem hafa fengið COVID og er batnað teljast ekki með. Má ég fara í eitt boð til dæmis á jóladag og annað boð á annan í jólum? Við mælum ekki með því. Alltaf jólakúlan á ekki að skarast við aðra kúlur, ekki að sé sama fólki sem þetta hitta sjálfsögðu. En annars myndum við mæla með því og hittir einn hópin á jólunum og svo hinn hópin á áramótunum. Það er mælst til þess að það sé bara ein manneski í því að skammta á diskana. Og þá er best að viðkomandi sé með grímu, vel fyrir vitunum, spritti sig reglulega og þá var óvægt að setja matinn á diskinn. Þá er fólki ráðið frá því að vera með hlaðborð eða boð þar sem hver kemur með einn rétt. Þá þarf að huga að fjarlægðum þegar fólk sest til borðs.
með fólk sem er ekki með daglega tengingar að reyna að hafa það þá sér og þá sem eru með daglega tengingar að þeir geta að setja nær en annars er það raunir bara 2 metrar á milli eins og hægt er. Og ef einhver fær nú hóstakast í jólabúðina og ég þá forða mér út? Ef hún svelgist augljóslega á, þá kannski er það málið en náttúrulega allir sem eru með minnstu einkenni, alveg sama hvað sem við lítið það er, að við viljum biðja það fólk að fara þá ekki, mæta ekki á staðan, að leifa þá sínu nánustu að njóta vafans og fara þá í sínutökur ykkur. Efnameiri ríki heims hafa tryggt sér meira en helmings alls bóluefni sem búist er við að koma á markað á næsta ári, út næsta ár, meðan fátækustu ríki heims vonast eftir að geta bólusett forgangshópa. Næstu daga verða vörubílar og flugvélar stútfullar af bóluefni á ferð og flugi. Samkvæmt samantekt Bloomberg fréttastofunar hafa ríki heims tryggt sér samtals 8,2 milljarða skammta af bóluefni. Hver einstaklingur þarf 2 skammta af flestum þeirra og það myndi því duga fyrir ríflega helming jarðarbúa ef bóluefni væri dreift jafnt yfir alla. Það er hins vegar ekki svo. Samkvæmt mælaborði UNICEF þróun bóluefna hafa Bandaríkin tryggt sér langflesta skammta, yfir 3 milljarða. Evrópusambandið ríflega 2,1 milljarð, nærri 2 milljarðar hafa verið tryggðir fyrir COVAX-samstarfið og Bretar hafa tryggt sér 509 milljón skammta. Önnur ríki hafa tryggt sér minna og sum komast ekki á lista. COVAX er samstarf 190 ríkja að tryggja öllum þjóðum aðganga bóluefni, þess má geta að Bandaríkin eru ekki með í því. Markmiðið er að dreifa 2 milljörðum skammta fyrir lok næsta árs handa fólki í áhættuhópum og til lengri tíma er stefnt að því að 20% jarðarbúa fái bólusetningu í gegnum COVAX. En það vantar enn um 20 milljarða bandaríkjadala, svo það geti orðið að veruleika. Það er síðan ekki nóg að útvega bóluefni. The most advanced countries are struggling with the management of logistics supply chain when it comes to the rollout of the vaccine. What about Yemen, a country that has been labeled as the worst humanitarian crisis in the world? Engin er öruggur fyrir en allir eru öruggir, segir Alþjóða heilbrigðisstofnuninni. En það gæti verið langt í það. Samkvæmt úttekt sérfræðinga við Duke Háskóla í Bandaríkjunum verður líklega ekki lokið við að bólusetja alla jarðarbúa fyrir árið 2024 ef framheldur sem horfir. Og nú eru margir á ferðinni að kaupa síðustu jólagjafirnar og Kristín Sigurðardóttir, fréttamaður okkar, er stödd í Hjartagarðinum í miðborginni. Kristín, eru margir þarna saman komnir og eru allir með grímur og 2 metra á milli sín? Kannski ekki alveg þannig, það eru býsna margir. Ég held að sé dálítið fleiri heldur en 10 manns og hér eru jólasveinarnir komnir og allir saman og líf og fjör í bænum. Og hér er óskaplega gott veður, Birta Líf. Hvernig eru veðurhorfurnar? Ja, það var snögg breytast núna í nótt, það er lægð að koma og skil með henni og það hlýnar. Það er vaxandi sunnanátt núna í nótt, á morgun þá er úrhellisrigning sunnan og vestanvert landið. Það eru úrkomið viðvaranir eins og sjáum á kortinu, síðan bætir í vindin einnig upp úr hádegi og þá taka vindviðvaranir við norðvestanvert landið. Þannig að þegar jólum verður hringt inn á morgun þá er líklegt að verði úrhellisrigning og hvassviðri eða stormur jafnvel víða því miður. Þannig að við njótum þess allafan í kvöld að segja fallegt og gott veður og hjá mér er hún Guðrún. Hvernig hefur nú svona jólaverslunin verið? Hún er bara búin að vera alveg ótrúlega góð. Það er búin að vera rosalega góður andi fyrst mér alla aðventuna og er rauninni bara meira og minna allt árið. Og mér finnst einhvern veginn ábyrgandi hvað fólk er tillitsamt og þolinmótt. Það finnst einhvern veginn mála að þurfa að bíða eins fyrir utan eða er óþétt í búðinni. Það finnst einhvern veginn mála að bíða í röð einhverstaðar við kassan. Og mér finnst almennt allir vera svona samtaka í því að við ætlum bara að gera þetta saman og komast í gegnum þetta. Og við erum að horfa á í rauninni alveg ótrúlega góða tíma. Þetta íslenskir kaupmenn sé allir mjög þakkláttir fyrir hvað íslendingar eru duglegir að versla heima. Þó að sé erfiðara í veitingageiranum. Og við höfum svona ráðgjöra því. En það er almennt, hef ég heyrt, mjög gott hljóð. Og svo náttúrulega sprenging í vefverslun eins og allir hafa orðið varir við. Við erum að horfa í mínum rekstri á bæði fyrir utan 500% aukningu í vefverslun. Það eru að horfa 20% aukningu líka í búðinni. Við erum bara ótrúlega þakklátt fyrir og ótrúlega ánægð með hvað fólk er duglegt að fara líka í bæinn og viðra sig. Það maður sá það sérstaklega í sumar þegar var svona aðeins léttir í stemming að þá var fólk að viðra sig í bænum og kíkti mikið við og þá staðið sem voru opnir. Þannig að við erum búin að vera bara ótrúlega þakklátt fyrir þetta ár. Kaupmenn eru alsælir.
Og það er ekki bara held ég jólastemming hérna í Hjartagarðinum. Ég veit að Einar og Guðrún Sóley eru í Austurstræti. Er ekki jólastuði í strætinu? Jú, svo sannarlega. Hér er bara talsvert af fólki þrátt fyrir að ég reyndar meira þarna hjá Skautasvellinu, ekki akkurat fyrir aftan okkur, en það bara mjög góð jólastemming hérna nýri miðbæ Reykjavíkur. Hér á eftir verður jóla, kastljós og menningar þáttur, stútfullur af alls konar skemmtilegu efni. Við fáum meiri segja sýnishorn úr áramótasköpunu. Mitt síðan fáum við smá mannaseða kennslu í bóði Alberts og Bergþór sem ætla að kenna okkur hvernig að hafa okkur í jólakúlu, jólaboðunum í ára tímum COVID, passa að spritta hendur og takast ekki hendur og svona lað. Já, já, ekki veitir af. Síðan ætlum við að tala íslenska tónlist og náttúrulega heyra íslenska tónlist líka, fjalla mat og bara alls konar hér strax eftir fréttir og viður. Sjáumst þá. Takk fyrir. Hamsatólkinni var helt í plastbox og skatan sett í pappabakka á Bautanum og Akureyri í dag. Rúmlega 200 skammtar voru sendur úr húsi til fólk sem getur ekki hugsað sér Þorláksmessu án kæstra skötu. Já, já, ég held nú sé bara góð. Ég var að tjekka á þessu, opna ofnin. Hvernig er þetta óðinn? Það alveg líkt að þess. Þetta alveg í lagi, sko. Það var handagangur í öskjunni á Bautanum í dag þegar verið var að matreiða hina árlegu Þorláksmessu skötu. Venjulega húsfyllir á staðnum í hádeginu þennan dag en vegna aðstanna var veistlan með öðru sniði. Við erum að setja alveg helmingin á öllu okkar í deikóin. Þannig að við svona komum ekki öllum gestunum inn, sökum takmarkarna, þannig að við þurfum að leita nýja leiða. Þetta verður aðeins öðru sín. Herri, ég að skamta hamsatókinn í svona teikavit alla. Það hafa þetta undirbúið. Getum við bara að hentis út. Heldur þetta sé fyrsta skipti sem fólk að fá sér hamsatólk í takeaway? Góð spurning. Ég get alveg trúið því. Já, ég Jón Birgir, fjóra skjóta. Já. Það var það bara að bjarga sér. Ég var vanur að taka bara fjóra skötuvillur ári. En þú gast ekki slett þessu? Nei, það ekki hægt að slett þessu. Þetta algjörlega ómissandi. Herru, ég ætla að flýja bara upp í vinnu. Það allir komnir í jólafrí og ég sé verður bara einn þar að smæða mína skötu. Já, að smæða geta. Vín. Er þetta allt eins og dávera? Já, þetta er þessu vel kjöst. Hún er alveg lostæti, vel kjöst. Við bara fann hún í lungu, sko. Hún er rosaleg. Það er sem að eru hrættir í COVID þegar þetta komið skötu. Það kemur ekkert. Þetta að dreipi verið? Já, steindur ykkur. Landvættir í jólabúningi setja svip sinn og höfn í Hornafirði fyrir þessi jól. Það sem ekki var hægt að vera með hefðbundna aðvindudagskrá í menningarmiðstöð sveitafélagsins var farið með listina út úr húsi. Þessa dagana eru að birtast tröllaukin listaverk á nokkrum byggingum bæjarins en höfundarnir eru þrír ungir listamenn úr sveitafélaginu. Þetta var út af því að menningarmiðstöðin gat ekki verið með sem sagt, bæjarhátíð fyrir jólin eins og vanlega út af COVID. En... Já, þið vildu bara gera eitthvað skemmtilegt og þau komu upp með þessi hugmynd. Þannig að þið hefur fengið það verkefni að skapa aðventu stemningu fyrir bæinn, eitthvað? Já. Já. Það alveg smá svona pressa á manni, sko. Já, en mjög gaman samt. Sérstaklega það byrjar með mömmu að spyrja, viltu teikna? Myndefnið áttu upphaflega að vera landvættinni fjórir með frjálsri útfærslu. Og síðan áttu þau tvo auka myndvarpa þannig að þau ákveðu svona að bæta inn jólakettinum og hreindýri. Ég gerði drekan og risan sem ekki tilbúin reyndar en ég gerði jólaköttin og nautið. Ég var með sem sagt hreindýrið og síðan líka gamm eins og hann heitir en jólafugl. Myndirnar eru svo hluti af ratleik þar sem fólk rölt inn á bæinn og leitar upp í landvættina fjóra plus tvo. Bubbi Mortens hefur haldið Þorláksmessu tónleika árum saman. Engin breyting verður á því ár, þóttir verður með aðeins öðru sniði en vanalega. Haukur Hólm fréttamaður er í Bæjarbíó í Hafnarfirði með Bubba. Já, Bubbi er búin að halda Þorláksmessu tónleika í hversu marga? 35 ár. En þetta er dálítið öðruvísi núna? Já, já, vá, þetta er öðruvísi, já. Við erum ekki með fólk í áhald og blóði
fullan sal af fólki. En einhvað síður þá er ég með fólk, ég er með fólk úr stórfjölskyldinni sem verður hérna í kvöld. Það verða svona 20-25 manns og leið að koma í fólk í salinn, þá fer ég úr A í A+. Og A+ bubbi að fara heim í stofu til fólksins í kvöld. Þannig þú verður að hafa ykkur svona til að finna fyrir. Það er frum skilyrði til þess að rísa upp úr því sem að þú ert vanur að gera upp í það sem að gerir þig stóran og fólk gerir mann stóran. Ef það er ekki samspil þá... Örstutt, prógrammið í kvöld, er þetta lög bara hérna þannig að löngum og ítalegum ferli? Já, ég bara setti prógrammið fyrir viku síðan á netið. Og sagði bara, svona verið prógrammið í kvöld, af því að ég óttaðist það að fólk myndi fara að kvarta eftir tónleika. Fáum tóndæmi? Tóndæmi, já, lagum von og sumar. Þá ætla Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson að segja okkur hvað verður íþróttafréttum kvöldsins. Listin yfir 10 efstu í kjöri samtaka íþróttafréttamanna á Íþróttamanni ársins var opinberaður í dag. Aron Einar Gunnarsson skoraði hreint ótrúlegt mark fyrir Al Arabi í katörsku stjörnudeildinni í fótbolta. Og Lionel Messi sló í gærkvöld heimsmet sem áður var í eigu Pele. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og áður við kveðum ykkur rétt að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Lögreglan á Vestfjörðum hefur ákært skipstjóra togarans Júlíusar Geirmundssonar fyrir brota á sjómannalögum. 22 af 25 skipverjum veiktust í hópsýkingu um borð. Þetta er eins og eiga hvergi heima, segir 1.200 sérfræðinga sem ekki geta verið heima hjá sum jólin. Hreinsunarstarf hófst af fullum krafti í bænum í dag. 18 ára stúlka sem greindist með COVID-19 og dvelur ein í sóttvarnarhúsinu um jól og áramót tekur því af stakri ró og segir gott að vita að fjölskyldan ekki í hættu. Þau haldi jólin saman á netinu. Efnameiri ríki hafa tryggt sér bóluefni sem dýr til að bólusetja alla íbúa oftar en einu sinni. Ekkert af fátækustu ríkjum heims hefur tryggt sér bóluefni fyrir alla sína landsmenn. Og þá þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Sjáumst þá en sæla sinni.